Deni ru duwe credible shambonka. Lukale ga diseni to isetgu sikeni mwase shimsi hu ta shaina teo plase nugun lushilamwai. Yesu retna awarshi longwe. Nga na ragatum sang. Smi sholam tengda nga we ye. Akat ni ladang akat ni na nga debong nang we. Iwe nga lipsing rang we tilip tilong shini eyalange. We long ma dadango dangte nga sang atang ke ni shenal kenge. Nga na ragatum ta mong dazalam dapat jita elan shae ma. Nga ala ni mui awanshi dazalam dapat le tengda nga. Akat ke ni kuka tichim ta ngwa ge alni na ashim ge nang ani ge atu ke na kong long ang pei ang se pe sang ang se pei ge ang pe sang atu lu ngwe ang mei ang se me sang ang se mei ge ang me sang atu lu ngwe ang ni mei ang shang me sang ang shang mei ge ang ni me sang atu o ne awal shi long a lo Mongka tashin we ku ramadam krayang kini mong zalong la tu da.